Wait, don't scroll, or I'll ghost you. Attendez, restez avec moi, je ne vais pas vous jeter un sort. Je vais juste vous hanter avec des expressions anglaises super stylées pour Halloween. It's Halloween, so let's learn some spooky English together. On va donc voir aujourd'hui 7 expressions sur le thème d'Halloween, mais ce sont également des expressions super courantes dans la vie de tous les jours que vous pouvez utiliser et voir dans les séries et les films. Allez, c'est parti pour la première expression, to ghost someone. To ghost someone. Donc ça veut dire disparaître sans prévenir. Donc par exemple, vous pouvez matcher sur une application et pouf, plus de nouvelles. On peut dire que vous êtes fait ghoster. On peut dire par exemple, she ghosted him after their first date. She ghosted him after their first date. Alors la deuxième expression, a skeleton in the closet. Littéralement un squelette dans le placard. En d'autres termes, un secret bien caché ou un secret honteux. A secret you don't want anyone to find out. Find out est une expression très intéressante. Donc on a le verbe irrégulier find, qui veut dire trouver, auquel on va rajouter la particule out. C'est ce qu'on appelle un verbe à particule, a phrasal verb. Find out. Donc find out, ça veut dire découvrir, trouver, se renseigner. C'est une expression très souvent utilisée en anglais, à retenir. Pour illustrer cette expression, on pourrait dire, par exemple, everyone has a skeleton in the closet. La troisième expression, a witch hunt. Donc ça, c'est quand on accuse quelqu'un sans preuve. On pourrait dire par exemple, that's not justice, it's a witch hunt. La quatrième expression, to dig your own grave. To dig your own grave. Se créer des problèmes. Faire une grosse erreur. Littéralement, creuser sa propre tombe. On pourrait dire par exemple, lying to your boss. You're digging your own grave. You're digging your own grave. La cinquième expression, scared to death. Scared to death. Avoir une peur bleue. On pourrait dire par exemple, I was scared to death when I saw that spider. La sixième expression, to stab someone in the back. To stab someone in the back. Autrement dit, trahir quelqu'un. On pourrait dire par exemple, she stabbed me in the back after I helped her. Et enfin, la dernière expression, drop dead gorgeous. Drop dead gorgeous. Canon à tomber. Vous pourriez dire à votre femme ou à votre mari, you look drop dead gorgeous tonight. You look drop dead gorgeous tonight. Dites-moi dans les commentaires quelles expressions vous avez préférées. Et surtout, n'oubliez pas de partager avant que je disparaisse.